ဘယ်ချင်းဆိုပြီးရဟနာသူရက်ဆိုပြီးရဟန်းဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကဓမ္မဝါဒဓမ္မစကြာကိုဟောပြီးတော့လေဓမ္မဝါအနန္တဘာညီမဝါဆိုမိတော်တော့မှာဝါဆိုတာလေဝါဆိုပြီးပြန်ကြွဝါဆိုပြီးတော့ရစ်တဲ့ညီနောင်ဆင်တောင်ချွတ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ဥရဝေတော့ပြန်ကြွတာအဲ့ဒီလမ်းခီးမှာကပ္ပတိကဆိုတဲ့တောအုံမှာနေတဲ့အခါအဲ့မှာဘယ်တော့ကျွန်တော်၃ချိန်နဲ့တွေ့တယ်သူတို့အကောင်ကရမ်းတိကျကြည့်ကြပါလိမ့်နော်အတော်ကြီးကြအဲ့မှာသူတရားရအထုတ်ကြတယ်တရားထုတ်ကြတဲ့အခါကျတော့အားလုံးနဲ့မှာပုထုဇဉ်နဲ့တဘာမှမပါဘူးတဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြောမှဆိုရင်အဲ့ဒီအပါ30ထဲမှာပုထုဇဉ်နဲ့တဘာမှမပါဘူးရဟန္တာနဲ့တဘာမှမပါဘူးတဲ့ဟုတ်ပြီနော်မှန်ပါဗျာအဲ့လိုကျမ်းနားလို့ရနော်မှန်ပါအဲ့တော့အားလုံးဒီပုထုဇဉ်လည်းတဘာမှမပါဘူးရဟန္တာလည်းတဘာမှမပါဘူးအားလုံးကသောတာပန်ဒါတကအနာဂတ်နေကြီးပဲတခါတည်းကြီးပဲဒါတို့ရဲ့ဘဝအစမနော်ရဟန်းဘဝအစမှာတရားထုတ်လို့ငါတော့ရသွားတယ်ဒါတစ်ပိုင်းပေါ့နော်မှန်ပါဗျာခဏဆောင်လိုက်မနော်အင်္ဂလိပ်ပြောလိုက်မနော်မှန်ပါဗျာ So we have Kathina Anumodana talks in every monastery. Whenever they talk about it, they will talk about Bhattacharya, 30 bhikkhus. So today I have to explain from the very beginning of their ordinary life until the 1800. So as we have already known that the Buddha was given the first discourse, Dhammacakkappavattana Sutta, in Varanasi, Isipatana. Then, after the Vasa, the Buddha came back to Uruvela. The Buddha came back to Uruvela to take Uruvela Kassapa, Gaya Kassapa, Neti Kassapa. On the way to Uruvela, the Buddha spent short time in Kapasika forest. There, Bhattacharya met the Buddha. They have opportunity to listen to his discourse. Then they attain noble. So in their group, none of them is Puthujana, none of them are also Arhat. Right? So that means they are Sotapanna, Sakadagami, or Anagami. So all of them have attained noblehood, but not Arhatiship. None of them also remain Puthujana. This is it. The first part we have to know. I don't know if you're going to know. ဒီမှာကနောက်တစ်ခုသူတို့ရဲ့အည်သွေးလို့ဆိုပြောဖို့လိုလိမ့်မယ်လေသူတို့ဘယ်လိုအထောက်ကြလဲဆိုတော့ပြောဖို့လိုလိမ့်မယ်နော်မှန်ပါဗျာသူတို့ရဲ့ရန်ဘွားရဲ့ဟိုနေထိုင်ပုံစံလေးကလေးပြောပြဖို့လိုလိမ့်မယ်နော်မှန်ပါဗျာသူတို့အားလုံးကတဲ့တောချောင်းနေရဟန်းနေတဲ့မျိုးချောင်းရချောင်းမှာနေတာမဟုတ်နော်တောချောင်းနေတဲ့ရဟန်းနေအရင်ကတူနေဆောင်တယ်ပေါ့လူနဲ့ခဝေးမှနေကြတယ်ပေါ့နော်ဒါမှန်ပါဗျာသူတို့ရဲ့လူနေမှုစနစ်တစ်ခုနော်နောက်တစ်ခုကသူတို့အားလုံးကလည်းပဲတဲ့ဆွမ်းခံစားပြီးစားတဲ့ရဟန်းနေတဲ့ဟုတ်နော်အိမ်ကြွပြီးတော့ဆွမ်းခံတယ်အိမ်ကလိုက်ဆွမ်းခံတယ်ပြီးလို့ချင်းအဲ့လိုဖုံးပေးတယ်ပေါ့နော်မှန်ပါဗျာဟိုပြန်စမ်းနေလားပြန်ဖုံးပေးဖို့ဆိုရင်နော်အိမ်ကြွပေးပါဗျာဆိုရင်ဟိုလက်ပြန်နာမို့လို့သူကြွမပေးဘူးတိုင်းနိုင်မလိုက်ပြောကြပါစို့ပွင့်နေပြောမစောလားမှန်ပါဗျာခေလို့ပြန်တိုင်းနိုင်မလိုက်ဘူးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုပြောမှတမန်နော်ခေလို့ပြောတော့လေမှန်ပါဗျာဒီဘက်ကတိုင်းနိုင်နဲ့အချိန်ကုန်ကြတာဟုတ်နော်မှန်ပါစိတ်ကအဲ့ဒါကြောင့်ဘာလို့သူတို့ကတိုင်းနိုင်မလိုက်ဘူးကဆွမ်းခံစားတယ်ဒါကြောင့်အေးဆေးပဲနေတယ်နော်မှန်ပါဗျာနောက်တစ်ခုကသူတို့အကုန်လုံးကတဲ့ပန့်တကူတုတင်နဲ့ဆောင်းတယ်တဲ့ပန့်တကူတုတင်ဆောင်းတဲ့ခါကျတော့ပန့်တကူဆိုတာဟိုနည်းနည်းနားလည်နေပြောမနော်ဆိုတော့ကထင်းလည်းနည်းနည်းဆက်ပြောလိုက်မယ်ဟိုတော်တော်များများကပန့်တကူဆိုလို့ရှိရင်ဥစ္စာတေးသေးလေးတွေကိုကောက်ယူပြီးတော့အကုန်လုံးချုပ်ကျဲအဲ့ကောင်ဖာတရားနဲ့လို့ထင်တာမှန်လားအမှန်အဲ့လောက်ကြီးကြီးမရှုပ်ထွေးဘူးဟိုနော်မှန်ပါဟောပါတော့ဥစ္စာတွေတွေ့မယ်ဥစ္စာကြီးတွေပဲရွေးယူတာတေးသေးလေးတွေယူတာမဟုတ်ဘူးအတော်တင်ဝိစာဆိုင်တော်တင်ကိုကြီးရမှာနော်မှန်ပါခက်ကြီးတွေလို့တွေ့ကြအဲ့ဒါဖြတ်ယူတယ်ပြီးအဲ့ဒါကိုချုပ်တယ်ပြီးရင်ဆေးဆုပ်ပြီးတော့ဝတ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဟိုဒီဘက်ကအများထင်ထားတယ်လို့ဘာကောင်းလဲသေးသေးလေးတွေကအကုန်ခါဖာချုပ်ဖာပြီးတော့အဲ့လိုဝတ်တာမျိုးတွေမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့တော့ဆိုရင်ဟိုဆိုလိုချင်တာကတော့ပန်းကူတင်ငန်းဆိုသည့်တိုင်အောင်တတ်တရခလေးတော့ရှိတယ်။ရန်ကြီးအမြန်ဆိုးအောင်ကြီးချုပ်ထားမျိုးတွေမဟုတ်ဘူး။အဲ့ဒါနားလဲဖို့လိုတယ်နော်မှန်ပါဘာလို့ဒီဘက်ခေတ်ကြလာလို့ရနားလဲမလို့ရတော့ထူးဆန်းဆန်းလုံးမှထင်ကြီးတဲ့ခေတ်လေမှန်ပါအဲ့တော့အဖာတွေနဲ့လောက်တာမျိုးတော့ဘယ်လိုလဲထင်ကြည့်တာအရန်ချို့ကြနာအမှုတွေမျိုးနော်တကယ်အဲ့ဒါပုံစံမကြောက်ဘူးလူချင်းညာလောက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ်တင်အဲ့လိုပဲပြောမှာပေါ့နော်မှန်ပါဗျာအဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကသူတို့ဒီတိစီဝရိတ်ဆောင်တဲ့နော်တိစီဝရိတ်လည်းဆောင်ရသေးတယ်တဲ့ငါ3တယ်ပဲရှိတယ်အဲ့တိစီဝရိတ်ဆောင်တယ်ဆိုတော့သူတို့မှာအပေါ်ယုံတင်ငန်းရှိမယ်အောက်ကတင်မှန်ရှိမယ်နောက်ဒုက္ခရှိမယ်ပေါ့နော်
မှန်ပါဗျာ 3တယ်ပဲရှိတယ်3တယ်နဲ့နေတဲ့တန်ဃာတွေပေါ့3တယ်ဆိုပေမဲ့လို့ဒီမှာဆိုသေးနေရဆိုခိုင်းလို့ရတာပေါ့သူကခင်းလို့ချင်းထိုင်ပြီးခင်းထိုင်လို့ရတာပေါ့နော် မှန်ပါဗျာ ချွတ်ကြတော့နေပါရှိတာပေါ့နော်သူမှလည်းတိစုတဲ့ဒုတင်ဆောင်တဲ့တန်ဃာတွေအဲ့ဒါသူတို့ရဲ့လူနေမှုစနစ်ကလေးပြန်ပြမှဆိုလို့ချင်းသူတို့ဒီနံပါတ်1ကတော်ချောင်းတွေဟုတ်တယ်မနော်နံပါတ်2ကဆွမ်းခံဖုံးပေးကြတယ်တိုင်းလာရေးမလိုက်ဘူးနောက်တစ်ခုကသူတို့ဒီပတ်သက်ဒုတင်ဆောင်တယ်နောက်တစ်ခုတိစုတဲ့ဆောင်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဒုတင်က၄ခုပြောထားနော် မှန်ပါဗျာ ဒုတင်၄ခုပြောပြီးမယ်လို့အဲ့ဒီထဲမှာဒုတင်73ပါးလုံးဆောင်တဲ့လည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်သူတို့အများစုဒီအနည်းဆုံးဒုတင်၄ခုဆောင်တဲ့ယဟန်တွေဟုတ်ပြီနော်အနည်းဆုံးဒုတင်၄ခုဆောင်တဲ့ယဟန်တွေနော်အဲ့ဒါကများတဲ့ဒုတင်ဆောင်တဲ့သူတွေရှိတယ်မယ်ဒါကတော့မနေဘူးသူတို့တဲ့ဒါသူတို့အနှိမ့်ဆုံးလူနေမှုစနစ်ဒုတင်၄ခုဆောင်တဲ့ယဟန်တွေအဲ့လိုနားလည်လို့ရနော်သူတို့ရဲ့ကိုချင်တရားဘယ်လောက်ကောင်းလဲဆိုတော့မှန်းကြည့်လို့ရအောင်ပြောပြတာနော် မှန်ပါဗျာ ဒီနော်ဒါကအင်္ဂလိပ်ပြန်ပြောနော်ခဏလေး So now I have to talk about the quality of Bhattacharya. How's their lifestyle? After ordination, I have already said they have attained noble-hood. But how they live in ordinary life, this is also important. So they are Aranika, forest dweller, forest resident bhikkhus. So that means they are not busy, right? Forest resident bhikkhus, this is the one thing. Another one is they are Pinta Patika. That means just call it in the rice, house to house, after that they will survive with that kind of food. Which means they are not going to here and there for different ceremonies, to attend many different ceremonies, right? So they just live very simply. Kuma Pinta Pata live in the forest. Not only that, they also red rock wearer, Pasupulika. So there are some misunderstanding about red ropes. Many people think that if we are going to undertake this kind of Dhutanga, we have to collect many small pieces of clothes and sew together like that, right? In reality, not that small. A little bit bigger size. We can collect all different types of pieces or material. We can sew together, we can dye and wear. It's actually neatly sew, neatly done, thoroughly done. Also good color, good sewing. Not that ugly, right? So this is called red rope. Another one is Teja Varika. Teja wear 3 ropes, 3 rope wearer, 3 rope users. So these 4 are former 4. They are actually they practice this Dhutanga. So there are some people they will practice more than that. They live in simple life. They live in ordinary life simply. Also, they also practice honestly. This is the first part of their life. Okay? That's the point, no? And no, through the now through the Swiss music when they do a solution, ne? To a quite an abini ne. Pay to me equal. You could do that. No, menu manually. And no, through the menu manually are lare again. Through the no, oh, Simanji bono. You know, do you want to make a joke? မှန်ပါဗျာ ရုပ်လဲချောကြတယ်နော် မှန်ပါဗျာ ရုပ်ချောတဲ့အပြင်နဲ့သူတို့ရဲ့နာမည်ပေးထားတာဗဒ္ဒဝကိယလို့နာမည်ပေးထားတယ်အေးဗဒ္ဒဝကိယဆိုတဲ့နာမည်ကဘာကြောင့်ရတာလဲဆိုတော့သူတို့ကတဲ့စိတ်သဘောထားအရန်ကောင်းတယ်တဲ့ဘယင်သားတော့တမီးတော့ဆိုပြီးတော့မောက်မှနေတဲ့လူတွေမဟုတ်ဘူးစိတ်သဘောထားအရန်ကောင်းတဲ့ခါကျသူတို့ဗဒ္ဒဝကိယလို့အဲ့လိုခေါ်တာတဲ့သူတို့ကသွားလို့ချင်းတဲ့အုပ်စုလိုက်ပဲသွားတယ်အဲ့ဒီစိတ်သဘောထားကလည်းကောင်းတယ်အုပ်စုလိုက်လည်းသူကအမြဲတမ်းသွားလာနေလို့သူတို့ဗဒ္ဒဝကိယဝကဆိုတာအုပ်စုပြောတာဗဒ္ဒဆိုတာစေကောင်းတောင်းရှိမနာ30ပေါ့မနာအုပ်စုပေါ့ မှန်ပါဗျာ အဲ့တော့ဟိုခက်လို့ပြောမှဆိုတော့ပလိုက်တာလို့တဲ့ဖက်လို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့လိုပြောရင်ပြောလို့ရတယ်နော်ဘာစေကောင်းနှလုံးမရှိတယ်ဆိုတာဗဇက်ကလည်းပြောနေရမှာမဟုတ်တာဘူးအလုပ်လို့မှလူတွေသိမှာဟုတ်ပြီနော်လူတွေကောင်းကျိုးလုပ်နေတဲ့မင်းသားလို့ပြောလို့ရနော်အဲ့တော့လူဘဝတော့ကလည်းပဲလူတွေရဲ့ကောင်းကျိုးလုပ်ခဲ့ကြတဲ့သူတွေစေကောင်းနှလုံးကောင်းရှိတဲ့သူတွေလို့ပြောလို့ရအဲ့လိုလူမျိုးတွေတာနာရောက်တဲ့ခါကျတော့လေသာသနာထဲမှာထောင်ထောင်ကြီးအကျင့်တွေကျင့်ကြတယ်ဟုတ်နော်ဒီလာပိုင်းဆိုင်ရာတွေမှာကျင်ညိုလောက်အောင်သူတို့နေကြတယ်ပေါ့နော်ဒေသလောက်အတူတူအားကြရလောက်အောင်သူတွေထိုင်ကြတယ်ဒါသူတို့ရဲ့ဟိုစိတ်နေစင်သူတွေနောက်ခံအကြောင်းတွေနော် You know about his family background. So they are half brother of King Pasenadi Kosala. That means they have the same father who is
vicinity, Kosala, but different mother. So they are also good people. You know, they are come from royal family. You can imagine. Okay, if I say like a normal formal usage, they are handsome, good looking, right? This is one thing. Just their appearance. Not only that, here we just use Bata Wagia in Pali. Bata means good. Waka means group, quick grouping. Why they name them quick grouping? That means they just work for the people. They have good minds. They have kindness. They can show their kindness with their actions. There are some people realize that they are good people. So they are famous as Bata Wagia. Nobody knows their individual name. They live in group, 13 princes, right? They live in group, they work together. So this is before ordination, they are called Bata Wagia. After ordination also, they are called Bata Wagia. They are still living in group. Then, okay, this is the first part. We have to talk about their family background and their personal ability and how they live, right? This is the first part. Okay, now, Nyamaru jaro, I don't know, Katin Jang along the Vidari, no? Mama, Katin by the people are less one about the Lujaro. Timakatin Danga, Parabi, you know, those guys of your Piapu, La, the Nazar of Tautima, was over at shape. Mama, I don't know if you know. Not only can call it bomb. And a mess of Yaga, but was so beat or do you want to so get like a lama through Yankanali? Mama, There's about Tawayaro through Wamayadu. Mama, Nothing Navaya to Dwaya Navy. Nothing about Dautima was already a chain through Yanam to do. Mama, The Bampala Javis or Dredja. Mama, And there's a one about that Dredja, no? And a mess of Yaga, Dautima was over Benny was over less solution job. Saliwa Yaga, Dautima Wakate. Mama, You know, Saliwa Yana, Dautima Wakate, no? Mama, You know, no, necessary can be laser lever Tassa, Dautima Wakate. Now, Zanova, a knees on Saliwa never to Jabaz. Oh no? Yes, I got Saliwa Yadashima, Barabagia, Sadama Yanavi. Ramana? Mama, Any change the Yana to do. Anything the Yana to do, no? Mama, So, you know, Yan Sadoma Yadi, the arm to Dalamuno, Mama, Saudi Rabe, to the Jendoni Rabe, the idea Atoni Rabe, to the Todaban, Nakamasi, Yana to the Pamam Chitadu. Mama, အဲ့ဒီအချိန်တွေမျိုးကိုရောက်လာခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော် မှန်ပါဗျာ အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကအလုံးတည်သားပဲမြတ်စွာဘုရားအိမ်မှာသူတို့ဆက်သုံးအောင်မြောက်မြတ်စွာဘုရားလာပြီးတော့ကတော့လာကြတယ်မြတ်စွာတို့ဝါဆိုးလာကြတယ်လေမြတ်စွာဘုရားကတော့14ဝါမြောက်သူတို့73ဝါမြောက်ပေါ့နော်ဝါဆိုးလာတယ်လမ်းမှာမြတ်စွာဘုရားကိုကြောက်ကြမယ်လို့လမ်းမှာဘယ်တော့မှမဝေးတော့ဘူးမိုးတွေရွာလို့မရောက်သူတို့သွားလို့လောက်မဲလို့မရောက်နားလိုက်ကြရတယ် မှန်ပါဗျာ ဝါကျတော့လည်းကြဖျားဖုံးမဲဆိုလာတဲ့ခါကျတော့မိုးရဲ့လေထဲမှာမိုးလေးမိလေမိနေလေဒီဆိုတော့တော့သုံးတာဒုစီရိတ်တန်ခါ3တယ်ပဲရှိတယ်ရှိတာမှာတန်ခါ3တယ်လေ မှန်ပါဗျာ 3တယ်မနောက်ကသူသုံးတာပန်းတကူဆိုတော့ပန်းတကူဆိုတာအထူးအပန်းညီတာမဟုတ်လေနော် မှန်ပါ အဲ့တော့တက်ခေါက်ဆိုတဲ့တန်ခါကသူကပိုလေးတယ်ဗျ မှန်ပါဗျာ ရေဆိုရင်ပိုလေးတယ်သူက မှန်ပါ နော်တန်ခါအထူးအပန်းမညီဘူးညီကကျတော့ရေဆိုတော့ပိုလေးတယ်နောက်ဆွနေဘော်ဒီနဲ့ဆိုတော့ရှောလို့လည်းတော့မချောင်းနဲ့ဆိုကြီးဝင်တန်ခါ3တယ်ဝတ်တာဆိုဆိုကြီးဝင်နေရတာလေ မှန်ပါဗျာ တော့ကတော့ရောက်တာပေါ့နော် မှန်ပါ ဒါကြောင့်လည်းဆိုတော့ဒီကတင်ဆိုတာကိုခွင့်ပြုလိုက်တာဒါကတင်ခွင့်ပြုခြင်းအကြောင်းပေါ့နော် မှန်ပါ ကတ ဗျာ င်အနိတင်ဘာညာဆိုတာတော့လူတွေနဲ့တိတ်မဆိုင်တာဘုန်းကြီးတွေဆိုင်တာများတယ် မှန်ပါ အဲ့ဒါတွေကတော့ခဏကြားဖို့နေကြတယ်ဗျမပြောတော့ပါဘူးနော် မှန်ပါဗျာ Okay, next one is about Katina. Right? So Katina is also allowed by Buddha because of this group. So now we have to approach right? How is their life and how their conditions. So actually, Buddha was going to spend in Savatthi. Buddha was spending Vasa in Savatthi. They went to see the Buddha. They came to see the Buddha. On the way, they had to stop because of the rain. This is one thing, right? So we have to talk about Vasa. In which Vasa the Buddha spent in Savatthi? This is the main point. So in 14th Vasa, Buddha spent in Savatthi.
This is the first time. After that, 21st to 44th Vasa, Yes, sir. the Buddha spent Vasa in Savatthi. So we choose the earliest one, 14. So that means they were ordained after the Buddha, the first Vasa after the Buddha. So when the Buddha was spending 14, they are spending 13. So 13 years in ordained life. And so although they have been practicing for 13 years, they haven't attained headship yet. At the time they were just neither ordinary nor arhat. Right? We can say like that, neither Purujana nor arhat. Because they are Sarabana, Sakaragami, and Nagami. Yes. Although they are good practitioners, also practice Jujanga, practicing meditation intelligently, they cannot improve more than that in their life. As you have known, when the Buddha was spending Vasa in Savatthi, they came to see the Buddha on the way, they had to stop. Then, after Vasa, still raining, but they go to see the Buddha, they came to see. Also, in the way, it's muddy, floody, there are ropes also smeared with mud, water, Also, another one is that they are Pansukula. In the Pansukula, we make different material, Some of the clothes are very thick, some are very, very thin, different material. Also, this one is dying with the bark roots, So it's very heavy. Rain, wet, one thing. Dying, one thing. Material, right? So that is very heavy clothes. Also dirty. So all the instead of three ropes are wet. They don't have any extra rope to change. Then the Buddha along Katina, right? Then you have how the Buddha along the Katina. Another one is almost all the benefits of Kasina is for bhikkhus, not for lay devotees. That's I will not talk about it here, right? If you want to learn, you can go and read in Mahavaka. Punya Mahavaka, we have Katina Khandaka. In that chapter, you can read all the things in detail. Okay? Hello. ဒီကမြတ်စွာဘုရားအကြောင်းပြန်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့မှာရာဇဂျိုမှာဝလူဝင်ကျောင်းမှာတင်သုံးတဲ့ခိုက်တယ်အေးဗဒ္ဒဝဂီ၃ချိတ်ကလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားစီကိုရောက်လာကြတယ်ဗဒ္ဒဝဂီ၃ချိတ်ကမြတ်စွာဘုရားရောက်တဲ့ခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားကသူတို့ကိုတရားဟောဖို့စဉ်းစားတော်မူတယ်ဟောဒီဗဒ္ဒဝဂီတွေကိုတော့သူတို့အာတော်တရားမလွတ်မြောက်နိုင်သေးဘူးပေါ့နော်သူတို့အာတော်တရားကင်းအောင်တရားဟောရင်ကောင်းမှာပဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကစဉ်းစားတော်မူတယ်ကျွမ်းဝင်နိုင်တဲ့နေသားမှလည်းရှိနေတာပေါ့နော်ဟောရင်ကျွမ်းဝင်နိုင်တယ်ဒါကိုလည်းမြတ်စွာဘုရားတည်တော်မူတဲ့အတွက်စဉ်းစားတယ်ပေါ့နော်မှန်ပါဗျာအဲ့တော့သူတို့ကဘာဖြစ်လို့မူကြောင်းကျွမ်းဝင်နိုင်ကြသေးတာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားတော့သိတာကိုအဲ့မြတ်စွာဘုရားကတိန်သမတ္တသုတ်လို့ဆိုစထမှုမှာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုပဲအနမတကိယသုတ်လို့လည်းခေါ်တယ်မှန်ပါဗျာအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားခေါ်တယ်ခုဒီနေ့အနမတကိယသုတ်ကိုဟောပြီးတော့ကြားပြပြီလေနော်မှန်ပါနော်အဲ့ဒါဥတည်တာနော်အနမတကိယသုတ်ကိုမြတ်စွာဘုရားဘာကြောင့်ဟောတာလဲဆိုတော့တဲ့သူတို့အားလုံးဒီရဟနာမဟုတ်သေးလို့ရှိရင်အားလုံးမှာဘဝတဏှာဆိုတာရှိတယ်ကိုယ့်ဘဝကိုတွေ့တာတဲ့တဏှာမှန်ပါဗျာဒါမှမဟုတ်ဗြဟ္မာဘဝကိုတွေ့တာတဲ့တဏှာမှန်ပါဘာလို့ဦးဇင်းတို့အနာဂံတယောက်ဆိုလို့ရှိရင်ပုရိသဘဝနဲ့အနာဂံဘဝနဲ့တည်သွားသည့်တိုင်အောင်သူကဗြဟ္မာဘဝမှာဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်ဒီကနေ့ကာလမှာသူ့လိုဇံရနိုင်တယ်သူ့လိုဇံရပြီးသူ့လိုကိုဗြဟ္မာပြည်မှာဖြစ်သွားနိုင်တယ်သူတို့ရဲ့မက်ကြောင့်သူ့ရဲ့မက်ဖို့ကအဲ့လောက်ကိုစွမ်းအားကြီးတယ်မှန်ပါအဲ့ဆိုရင်သူတို့ဗြဟ္မာပြည်မှာလည်းဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဘဝတဏှာဗြဟ္မာပြည်တွေ့တာတဏှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်သူ့ဘဝတွေ့တာတဏှာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါတခုရှိအနာဂံဆိုတော့လူပြည်ပြန်လာတော့ဘူးဟုတ်တယ်မလားမှန်ပါဗျာအဲ့ဒါဆိုပြောနေတာပါလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကသူတို့ကိုတရားဟောမှာဘဝတဏှာကိုဖြတ်နိုင်တဲ့တရားမျိုးမြတ်စွာဘုရားဟောဖို့စဉ်းစားတော်မူတယ်ပေါ့နော်မှန်ပါဗျာဒါတစ်ပိုင်းနော် Okay now about the Buddha the Buddha was spending Vasa the Buddha was living in Rajagaha in Uruwela Bamboo Luluwana monastery. There Bhattacharya bhikkhus approached the Buddha. Then the Buddha also thought that he should deliver a discourse to them in order that they may release from the mental intoxications, asava. So then we have to understand one more thing here. When
we attain hardship, we can totally eradicate the attachment to the life. Sotapana, Sakadagami, Anagami, they still have Pavatana, attachment to the life of craving for existence. So, the Buddha was thinking about the Dhamma talks to them. So we can find the Sutta in Samudra Nikaya. So Tinsamata Sutta in Chatasangana version. We also call the Sutta as Anamadakya Sutta. We also call Anamadakya Sutta. So in the current version, Myanmar version, we call Tinsamata Sutta. So the Buddha delivered that discourse. The Buddha knew that they still have Bhavatana, attachment for the life. So although, right, they can eradicate, when they attain hardship, they can eradicate sensual desire. But they still have attachment for higher existence like a Brahma world, Brahma life. They can be living in the Brahma worlds. Although they don't attain jhana as anagami, in their near-death moment, they can naturally, automatically attain anagami, is it? Jhana, and they will be living in the Brahma worlds. So they still have that kind of attachment. For Sotapanna Sakadagami, they still have attachment, sure. It's very clear, right? So the Buddha choose a special topic for them in order that they may attain noble the hardship, or they can release from the mental intoxication, asava. So this is in Rasagaha, right? After 14 Vasa. We have a chapter in Myanmar again, right? Yeah. Anamadakiya those are Jansan, no? Anamadakiya those are Mesopia, Babiole Suro, Emma Eddie. Because I have a Patawi and Mesopia, Coromani Hanu. Then the eye assassin, I mean, I move. Salvador, Boba Cori Nabin, I do go. Anamatoga and Bekowi, then the raw. Boba Cori Nabin, I did. Bekowi handle, then the raw, then the idea, Namatago. A Southern than the idea. Boba Cori, she's on Sunday, Nabin, I did, potential. Then the ass out with Mamma Dina. Mamba, Mesopia, Razahor. How do you rest all that? Emma, always on your another and so purely, no? Always are always on your nane, Paul Tare to it. And not the ocean in it. Peso Tare or it, but don't know Tare to it. Always are, you were not a girl, always are a peso dancing. Wasn't always a young artillery, wasn't a table with the always are never a table with the name. Kuma, Diva came out, Managaman, Desiba with Luanza clearly. Mamba, She was not the Babsicare. She doesn't draw this again, no? Mamba, Jungle is like the Agondira. Mamba. I look clear, and I don't know, you're not nailed it. Do they go on John and the Girosin, you're not in Yana Hajara? Maybe, I don't check on it. I see that Abrano. Those are the Mananga Maja, Luanza, so I will look at it to Tibetana, maybe Gila. Mamba, You want to make an anthology. Mamba, She was she was as a good she did, no? Mamba, But I'm going to balance it. Dima, always answer then you're not. She is some opponent, she was sorry, with the opponent, you were not. Peso Darcy. Darcy Janele, Travaria. Then I saw within I move. Not about another thousand and ten hours with it, thousands of Pulus no, I'll come in. Now I'm put Gojabazo. Tanane don't have no tally. Mamba, So Bazo was no, then I was up, but now we will come Pano Yare. So Jenny will go able to 3 Yaramana. Mamba, Adamana, allow we with an Anapane. Mamba, But now, do Chitara. You don't know Chitana. Ain't thousand Jitaba any Palomia. Mamba, Adamana. Is it thousand Jitaba? Is it now Palomia? Adamana. Mamba, Hello, this is the Mohuano. Go emergency and no? Mamba, Emergency thousand Jitaba and Palomia. Mamba, Chinatara, Total. Palomia looked at it. Hello, then the Yale. Luciana will do it, going out, no? Then the other Luciana, don't know that. Don't know that as well, do what I mean. Then I want and then go to no? Then I want and then answer. But what the food am I live? Taka Sitaya. Do you want to walk the Dwazaya? Then I want down. Do you want to walk? Young Sierra, who look like Napsi like, take some like, no, Lubiam like, Napsi like, the Mamsi like.
အဲ့တော့ပတ်ပြီးဖြစ်နေလေအဲ့ဒါကိုတန်တာဝတ်တယ် မှန်ပါပါ တန်တာကတဘောတစ်ခွက်မှာထက်ကတကဖြစ်ပြီးပြီလူဘွားမှာလည်းထက်ကတကဖြစ်ပြီးပြီနိုင်ပြီမှာလည်းထက်ကတကဖြစ်ပြီးပြီနိုင်ပြီမှာလည်းထက်ကတကဖြစ်ပြီးပြီ မှန်ပါ ဘယ်နာဖြစ်ခဲ့မှသူမှမသိတော့ဘူးအဲ့လောက်များနေပြီမြတ်စွာဘုရားတရားဥအဲ့လိုလေးစလိုက်တယ်တန်တဲ့အစဆိုတာအရှိကြီးဘူးမှမသိနိုင်ဘူးရဘာတွေကတဏှာဆိုတဲ့ဘာလို့လဲအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့ဒီဝနာနဲ့ပိတ်ထားလိုက်တယ်တဏှာဆိုတဲ့တန်ဆင်နဲ့တုတ်ထားလိုက်တယ်အဲ့တော့တန်တရားတန်ဟိုဘဝဒီဘဝလေးကြောင်းခဲ့ကြပြီဘဝတူကလေးမှာထက်ကတကဖြစ်ခဲ့ကြပြီမြတ်စွာဘုရားတုတ်တောင်အဲ့လိုလေးစပြီးတော့သူတို့နေတန်းပြောထားလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော် မှန်ပါဗျာ Again, in English. The Buddha started with the Pali passage. Anamata koyam bhikkhave samsaro bhavakorina panyayati, the Pali passage. There mentioned, unknowable is the beginning of samsara. That you have already know. We cannot know the beginning of samsara easily, right? Then the Buddha also said, they are mentioned avijja nivarana tana samvajana. So because hindered by ignorance, fettered by craving. So when we have ignorance, we cannot know many past existences. But in our country, we have some traditional belief. There are some small girl, small kids. They can remember their past lives. They can say everything in detail. Even they also can say, I have left this kind of thing in this area, that kind of thing in this area. They also can know many other family members like that. So when they are young, or little boy or little girl, they have less ignorance. That's why they can remember everything in detail. When they grow older and older, they become forgetful because of hindrances, ignorance. So the stronger ignorance, the stronger hindrance. So it will hinder our knowledge to know the past. Not only that, tanha sanyojanana, fettered by craving. So as we have known the fettered, right? Fettered means you have already know the one, right? When, although it's very far from us, if we have attachment, our mind will keep going there. You know, even very long, they can tie it up together. This is the power of craving. So now you are sitting here, you can remember your family, tied up together. So if we have very strong attachment to our family, we are tied up with our family, we're going to go very far. Tied already. So if we attachment to our material wealth, then we're going to go very far from our material wealth. Not only that, if we have any attachment to other living things or non-living things, we're going to be very far from that kind of things or living beings because of attachment. So here the Buddha said, because of ignorance and craving, we have been born in many different existences. In Bali we call Sandawata. So now we are born as a human. We were born as a human being. We don't know. We have been born what kind of living beings. Right? We can be a human being in the past. We could be a deva, an animal, hair beings. It can be. Also, in the future also, it can be many different existences. We just go here and there, one life to another life. Sandawata. Sandarata, what I say. That means Sandarata means we have been born in the same lives many times. We don't know how many times we have been born as a human being. We don't know how many times we have been born as an animal, as a hair beings, as a Brahma, as devas. This is called Sansarata. The Buddha opened his discourse with this topic, right? So the first point of Sansara is unknowable, hindered by ignorance, fettered by craving. We have been born in many different existences. We have been born in the same existences in many times. This is the very beginning of this discourse. Anyway, now let's have about main lesson. A better way to make it. The no day, the Lunale Jale. Then the Yama
လူဘဝနဲ့လူဘဝနဲ့နော် မှန်ပါဗျာ ဥကောင်းဖြတ်တက်ခံခဲ့ရလို့မို့ကြောင့်ထွက်လာတဲ့သွေးနဲ့ငါသမုတ်တွေကရေးဘယ်ဟာပိုများမယ်လို့သင်တို့ထင်တယ်လေတဲ့အဲ့ဒီဖြေကိုသင်တို့ဒီလိုလဲအဖြေသိတော့တယ်ပြည့်တယ်မလား မှန်ပါဗျာ ဘာလို့လဲဆိုတော့မြန်မာလူမျိုးတော်တော်များများဒီနေ့ကိုယ်နိုင်ငံမှာတရားပွဲတွေကပို့လို့ပေါ့အောင်လုပ်နေရလေနော်အဲ့ဒီဖြေကလူတိုင်းသိတယ်မလားဟုတ်တယ်မလားဘယ်မှာလူတိုင်းသိတယ်နော် မသိပါဘူးဗျာ မလုံးမလား မသိပါဘူးဗျာ ဟုတ်တယ်မလားဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာအဲ့သူကဟိုကသောတာပန်ဒါကအနာဂတ်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့တရားတော်အရာဆိုရင်တော့ဒီတိုင်းနားလည်ထားပါတယ်ဗျာပေါ့တန်တရားမှာခေါင်းဖြတ်တက်ခန်းလို့ထွက်လာတဲ့သွေးနဲ့နောက်သမုဒ္ဒရာရေနဲ့ရှင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်သမုဒ္ဒရာရေကနည်းပါတယ်သွေးရပုဂ္ဂိုလ်များပါတယ်အဲ့လိုဖြေလိုက်တာလေ မှန်ပါဗျာ ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလည်းဒီလိုလေကြားဘူးနားမှာရှိပြီသားပါဟုတ်တယ်မလားဟိုသမုဒ္ဒရာကလည်းမျက်ရည်နဲ့မိဘတေကလို့ငေါ်ခဲ့တဲ့မျက်ရည်နဲ့သမုဒ္ဒရာလေးစင်းနဲ့နိုင်လို့ရှင်းသမုဒ္ဒရာလေးစင်းကရေကနည်းသေးတယ်စခဲ့တဲ့မျက်ရည်ကပုံများတယ်တန်တယ်မစမျက်ပုံများဖျားဟောတာရှိတယ်မလား မှန်ပါဗျာ ခေါင်းကျအောင်ကြားပြီးသားတွေအဲ့ဒါတွေကဒီလိုအကုန်ကြားပြီးသားတွေဟုတ်တယ်မလား မှန်ပါ အဲ့တော့အဲ့မှာအဲ့ဒီရဟန်းတော်တွေကလည်းဘုရားတရားတွေကိုတက်ဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီအဖြေကိုစောင့်လို့ပဲဖြေလိုက်တယ်ပေါ့နော်မြတ်စွာဘုရားမြတ်စွာဟောတော်မူတရားတော်သင်ကြားတော်မူတဲ့တရားတော်အရာဆိုလို့ရှိရင်တော့တန်တရားမှာခေါင်းဖြတ်လို့မို့ကြောင့်တည်ခဲ့ရတဲ့ခေါင်းဖြတ်လို့မထွက်လာတဲ့သွေးနဲ့မဟာသမုဒ္ဒရာရေနဲ့များနှိုင်းရှင်းကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မဟာသမုဒ္ဒရာရေကနည်းပါတယ်ဘုရားခေါင်းဖြတ်လို့မို့ကြောင့်ကြခဲ့တဲ့သွေးကပို့ပြီးတော့များပါတယ်ဘုရားဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်ခဲ့တယ်မှန်ပါဆောက်ရနော်မှန်ပါနော်ဘာကြောင့်ဒါတွေပြောနေရလဲဆိုလို့ဆိုဘဝကိုကြီးမွေးအောင်မြတ်စွာဘုရားမိတ်နေတာ မှန်ပါဗျာ ကျွန်တော်ဘဝမှာဆိုဘဝဆိုတာဦးဇင်းတို့ဟိုအမြဲတမ်းตายရတဲ့ဘဝတွေကြီးဘယ်မှပန်ဆင်ထားတာမဟုတ်ဘူး မှန်ပါ အနိုင်နဲ့မြင့်နဲ့သွားခဲ့ရတာတွေကြီးပဲ မှန်ပါ မြင့်တဲ့ဘဝတွေရှိခဲ့မယ်နှိမ့်တဲ့ဘဝတွေရှိခဲ့မယ်လက်ရှိဘဝမှာကိုယ်ပဲကိုယ်မှအနိုင်တစ်ခါမြင့်တစ်ခါနဲ့သွားခဲ့ကြတာလीနော်တန်တရားဆိုတော့ညွန်စရာကောင်းအောင်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ဆိုတဲ့ဒါကိုစပြီးတော့ဟိုသူတို့ကိုစပြီးတော့မေးထားတာနော်မျိုးကနေမေးထားတာနော် မှန်ပါဗျာ အဲ့အင်းလို့စမ်းနော် So now the Buddha asked them how do you think bhikkhus in the samsara being beheaded then you may have shed blood in the samsara so we have great ocean 4 great oceans the water in the water in 4 great oceans and the blood that shed after being beheaded which has more now for local people if we ask this kind of question they can answer easily and you can also another one right in the samsara we don't know right but according to Buddha's teaching we can understand the 4 great ocean water in 4 great ocean will be less than the blood we have shed in the samsara so the bhikkhus replied Venerable Sir according as your teaching we have already known that the bloodshed in the samsara is more than water in 4 great oceans. They reply like this. Why did the Buddha explain like this? As I have explained them, as I'm letting you now, they have attachment to their life, attachment to better life or better existence. So in the samsara, when we know the suffering in the samsara, we mean less attachment. That's when the Buddha is talking about all these things. So, okay, briefly we can understand that in the samsara, we don't know how many times we have been crying, right? So now, most of the local people have listened to this kind of Dhamma talks in many different Dhamma talkers. For example, like when our parents pass away, we have already crying. Or when brother pass away, sister pass away, relative pass away, we cry. So the tears, what we have in the samsara, and also tear or water in 4 great ocean, which has more? All the local people know, right? Tear, we have crying on the samsara is more than the water in the 4 great oceans. So now the Buddha just knows suffering in the life. As we have known, ups and downs of life. Our life cannot go very smooth, up and down. Sometimes we are in the great rank, big rank, higher rank. Sometimes we are in the lower rank. Sometimes we are good, sometimes we are bad. So we have experiences. We have already experienced many different suffering in this very life also.
Even in this very life, our lives up and down, not smooth all the time. So the Buddha just introduced them how miserable the life is, in order that they may have less attachment to the samsara, or less attachment to their future life. အဲ့တော့တစ်ဆက်တည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဗာလိဆက်မေးလဲဆိုတော့ချက်သားရန်တို့တဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကဲတခြားဦးဇင်းတို့အနှစ်ချုပ်လိုက်မယ်လीနော် မှန်ပါ နှစ်ချုပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဦးဇင်းတို့ကဲထိတ်ဆံဘွားနဲ့မွေးဖွားခဲ့ကြတာတွေရှိမယ် ရှိရတယ်ဗျာ ဟုတ်တယ်မလားအဲ့မြတ်စွာဘုရားဗာမေးလဲဆိုတော့နွားတစ်ကောင်ဖြစ်နေမွေးဖွားပြီးလို့တက်ခံကလက်ထက်တက်ခံရလို့မို့ကြောင့်ထွက်လာတဲ့သွေး မှန်ပါဗျာ ကျွဲတစ်ကောင်ဖြစ်နေမွေးဖွားလာလို့တက်ခံလက်ထက်တက်ခံလို့ထွက်လာတဲ့သွေး မှန်ပါဗျာ အဲ့ဒါတော့နောက်သိုးတွေ မှန်ပါ စိတ်တွေ မှန်ပါ ကြက်တွေငှက်တွေနောက်ဒီပါလေကျန်တဲ့သားကောင်လေးတွေပေါ့နော် မှန်ပါဗျာ အသားကောင်ဖြစ်နေမွေးဖွားရင်နဲ့သူတို့အသက်ခံခဲ့ရလို့လေဘက်အသက်ခံခဲ့ရလို့မွေးဖွားခဲ့ကြခဲ့တဲ့သွေး မှန်ပါဗျာ ဘုံမကြမြတ်စွာဘုရားသိစေဟောတာကိုတခုချင်းသွားနေတာကိုတခုချင်းမေးတာသူတို့ မှန်ပါ နော် ဗျာ ဆိုပါစို့စေတယဟန်တို့နွားဘဝနဲ့လေဘက်အသက်ခံလို့ကြလာတဲ့သွေးနဲ့သမုဒ္ဒရာ40ရှိတဲ့ရေနဲ့ဘယ်ဟာပုံများတော့ မှန်ပါဗျာ တခုချင်းမေးတာ မှန်ပါ အဲ့ဒါဘယ်လောက်ရှင်းနေမှန်းကြည့်ပေါ့ မှန်ပါဗျာ ဟုတ်ပြီနော် မှန်ပါ အဲ့အကုန်လုံးကတော့တခုချင်းမေးတယ်မြတ်စွာဘုရား မှန်ပါ အဲ့လိုသိမှတန်တရာကိုဟိုကြောက်စရာကောင်းမှယွန်စရာကောင်းမှသိမှာဟုတ် မှန်ပါဗျာ တခုချင်းမေးတာနော် မှန်ပါ အဲ့ဒါလည်းမဟုတ်သေးဘူးဦးဇင်းတို့ငါးပါးသီလချိုးဖောက်လို့အသက်ခံရတဲ့ဘဝတွေရှိသေးတယ် မှန်ပါဗျာ ဟုတ်တယ်မလား မှန်ပါ ဆိုတော့သူ့ဥစားကိုအဓိကတော့ဦးဇင်းတို့ဒီမှာဟိုတော်များသိတာတော့ခိုးမှုလူရမှုတွေပေါ့နော် မှန်ပါဗျာ အချက်ကတော့ခိုးမှုလူရမှုလည်းဒေသန်တွေပြည့်ပြတာလေ မှန်ပါဗျာ ဒါလည်းတချို့ကတော့ဘာလူရမှုစနေမှာလက်နဲ့တွေပါလာရှိတာဒီဘက်ခေတ်ဖြစ်ပါတယ်လက်နဲ့ပါလို့ရှင်ဒေသမှုတွေဖြစ်လာလို့ရှင်အဲ့လိုလည်းဒေသံပြခဏရှိရလေနော် မှန်ပါ အဲ့တော့ဆိုလိုချင်တာကတော့ဒီမှာငါးပါးသီလတွေကအဓိကအဖြစ်တော့ခိုးမှုလူရမှုတွေပေါ့ မှန်ပါဗျာ နော်အဲ့ဒါကြောင့်ねအဲ့ဒီမှုတွေကျူးလွန်လို့မရအောင်တက်ခံခဲ့ရလို့ထွက်လာတဲ့သွေးနဲ့ငါသမုဒ္ဒရာရေနဲ့ဘယ်ဟာပုံများတော့ မှန်ပါဗျာ အဲ့လိုမေးလိုက်တယ် မှန်ပါ အဲ့ဒီပြတာပြီးတော့ကဥစဉ်ကာမသမစ္ဆာစာလွန်ကျူးလို့ မှန်ပါဗျာ ကာမသမစ္ဆာစာတချို့နိုင်ငံတွေဆိုရင်သေတယ်လေ မှန်ပါဗျာ သူနိုင်ငံတော့သေတယ်မဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော် မှန်ပါ အဲ့ကာမသမစ္ဆာစာနဲ့အကြောင်းနဲ့သေတယ်ကြခဲ့တာလေသေတယ်ကြခဲ့လို့တက်ခံရလို့မို့ကြောင့်ထွက်လာတဲ့သွေးနဲ့ မှန်ပါဗျာ ငါသမုဒ္ဒရာရေနဲ့လေးစမရှိတဲ့ရေနဲ့ဘယ်ဟာပုံများတော့မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါတွေအကုန်မေးတာ မှန်ပါဗျာ အဲ့တော့ဥစဉ်တို့ဆိုလိုချင်တာဥစဉ်တို့ဘဝတွေဒီအမြဲတမ်းလူကောင်းဘဝနဲ့မွေးခဲ့ကြတာမဟုတ်ဘူးနော် မှန်ပါဗျာ လူတိုင်းကအမြဲတမ်းဟိုအမြဲတမ်းပေါ့နော်ရာနှုန်းပြေကောင်းနေကြတာသူတွေမဟုတ်ဘူး ဟုတ်ပါဗျာ နော် မှန်ပါ ကောင်းတဲ့အခါလေးရှိမယ်မကောင်းတဲ့အခါလေးလည်းရှိမယ် မှန်ပါ အဲ့မကောင်းတဲ့အခါလေးကြလို့ရှိရင်ဦးဇင်းတို့ဘဝလှလှပအဆုံးမတတ်တဲ့ဘဝတွေရှိခဲ့မှာပဲ ရှိပါတယ်ဗျာ ဘဝကကောင်းတယ်မလှလှပဆုံးတတ်တဲ့ဘဝတွေရှိတာပေါ့နော် မှန်ပါ မလှပဆုံးတတ်ရတဲ့ဘဝတွေမှာအဲ့လိုဆုံးတတ်ပြီးသူထက်တန်တွေနဲ့တည်ခဲ့ကြတဲ့ဘဝတွေရှိမယ် မှန်ပါဗျာ အဲ့ဘဝတွေဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ဗမန်ဆင်ရနဲ့မှန်းကြည့်လို့ရတာပေါ့ မှန် မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပြန်ပြီးတော့သူတို့မြင်တောင်းပြန်ပြီးတော့အကုန်ပုံဖော်တာ ပါဗျာ ဘဝကိုယဉ်တော့ဘဝကိုမုန်းတော့ဒါကလည်းအကုန်ပုံဖော်တာနော် မှန်ပါဗျာ ပြောနားလဲဘလို့နော် မှန်ပါ ဒါတပိုင်းနော် Okay now so the Buddha also asks many other questions such as like being born as a bull or cow then you are beheaded then bloodshed then what is more in the samsara also in the water in the four oceans or four great oceans or the bloodshed after having beheaded as a cow or bull. God asks all these questions. Not only that, God also asks as buffaloes, sheep, goats, fowls, cattle, ask everything one by one. You can imagine how long that discourse is. Ask all of them one by one. Not only that, God also say, breaking 5 precepts. So we may have many different types of robberies, stealings, right? Thieves, right? Stealings, robbery, or like a hostage. Kidnapping, or many types of criminal, right? Criminal programs, right? So Buddha also asks, for example, because of our past actions of like a stealing, now we may have been beheaded in the samsara, the bloodshed in samsara after beheaded because of thieves, because of theft. Then also
four great oceans, the water in the four great oceans, which has more. The Buddha asks all of them in detail again. So this is about even stealing. We have many different types of stealing, right? Robbery, also like a kidnapping. They'll give you like a weapon involved sometimes. If there's a death case, then get death issues, then there will be death penalty ancient times, right? If there's death penalty, they have to be beheaded. So they have to suffer from it. So what I just say, as a thief, we don't know how many lives we have been beheaded. As a kidnapper, we don't know how many lives we have been beheaded. Buddha asks all the questions in detail. Not only that, adultery. Right? Adultery. But in adultery also now in modern society, in some countries, there's also death penalty. In some country, right? Still, we have this kind of problem in some country. Anyway, so because of adultery, if somebody is beheaded, sure, we don't know how many lives we have been beheaded because of adultery. So the Buddha asks all these questions one by one, all these things, because in the samsara, we are not born as a good people all the time. Sometimes we are good, sometimes we are bad. Not only that, even in this very life, sometimes we are good, sometimes we are bad. We have been born as a bad person in many lives. If we have this problem, sure, we have to suffer. Right? There's some punishment, we have to suffer from it. The Buddha just trying to reveal suffering in the samsara. How many are about the life is? This is the first thing, right? Okay, go on. Okay, so now that the Buddha remind them in the samsara we have been experiencing suffering in many different lives. In order that we may have less attachment to the samsara, less attachment to the higher existences. Right? Okay, now I was in Burmese, right? I don't mess up here, I demand. Hey, you know, I done the highest thing you will touch a horror. What I got, I'm a Yanaria. Honey, in a good through a what and a half in a concambua, no? What and a concambua. Concambua. Alone, at the time of a Yana Fidozari. So you can throw a bow that trade on the duty. What did I do? Bow, trade on of ya. The idea of honor, that's a horror. What I got to go on, who Yana Copiconia. Hello, there's no Tulu, watches and Yana Pita watches and Kuna. Hello, Chocolate solution. It's already going on. Then they answer our delusion. Do you want to put out? Do you want to put them out? You put about that and we are left there. They are in Nazara. Then the others don't jabure. Then they'll just like on the lalu. I'll go Jaravino. I'll go Jaravino. The gate of the last of them hope young. Hold on, just a gun me, just a comment, got a good example. No, wasn't my hotel, did a counting machine. Then I just am coming out, just a comment of Piavo. The gate of the Lalumilusion, she's a machine. Hold on, then the Almajo live in Hodaria. That's a finish, you know. Then the Almajo Mojo. Oh, welcome there. The time was obtaining Yaulino. Hold on, Yatamana, better sound, different time, you know. Better shot, no one, you're a gun, you know. Yatana, lower than that because I'm going. Hodamona, no one in here goes a gonamona. Hodamona, no one is in here goes a gonazro. Gamu, Uman, you're that trade, you're that trade. Oh, yours has been like Sahara, little Jar. Hodamona, Luni. As an ape, you're a gonally. You know, you're not an to enjoy the gonny. Hodona, I don't know, I'm doing it. Bala and I'm going to. I forgot, since we need to go, since we need to go, Nai by Nijane, Jana Savian. Madonna, Jaga, Passaging Zajane, not Jagaro, Katabe Dijane. Savian, I mean, here come Yavi. Oh, no, so
တဏှာချင်းမတူတဲ့သူတွေပါလာဆိုရင်အဲ့ပြောစားမကောင်းတော့ဘူး မကောင်းတော့ပါ ဟုတ်ပြီနော်ဆိုလိုချင်တာကတော့ကျွန်တော်ကာမဂုဏ်ဆိုတာဝါသနာတူတဏှာတူတွေချင်းစုမှပြောကြကောင်းတယ် ကောင်းပါလေဗျာ တရားဆိုတာဘာမှမတွေ့တဲ့အကုန်လုံးစုလို့ဒီလောက်ပဲလောက်ကိုလောက်နေဝဲလို့လေ မှန် မှ ပါ န်ပါဗျာ ဟုတ်ပြီနော်သူကတဏှာတတ်တဲ့လို့ကို မှန်ပါ သူ့အလုပ်ကဝါသနာတူမတူဒီလောက်ကိုပဲလုပ်နေ လောက်ရ သူ့လိုအဲ့ဥစ္စာအဲ့လူကလိုညီသွားလိမ့်မယ်တရားသမားတရားလို့မလုပ်လို့ချင်းလူညီတော့ဘူးလေနော် မှန်ပါဟုတ်တယ်မလားဆိုရင်တော့သူတို့က30လုံးကလူညီတယ်မဟုတ်လား မှန်ပါဗျာ ဟုတ်တယ်သူ30လူညီတယ်နော် ကြီးပါ လူအကြောင်းတော့လည်းပဲလူကောင်းနေ ကောင်းတယ် ရမ်းတော့လည်းပဲရမ်းကောင်းနေဟုတ်တယ်မလား မှန်ပါ နောက်တစ်ခုကအလုပ်လုပ်တော့တယ်တကယ်ကြောက်ထွက်ရကြတယ်တကယ်ကောင်းဝင်တကယ်အထုတ်တယ် မှန်ပါ တရားနာတော့လည်းတကယ်ရိုသေသေးတရားနာတယ်အဲ့တော့သူတို့ကကျွတ်တော်ဝင်သွားကြတယ်ပြောကြပါစို့ မှန်ပါ တကယ်လေးနဲ့နားလဲတာကို မှန်ပါ ဗျာ တရားလေးနဲ့ထားပြီးနားထောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတကယ်လေးနဲ့နားလဲတယ်တကယ်တရားရသွားကြတယ်ပေါ့နော် မှန်ပါဒီပိုင်းတမန်ခဏရထားမလား မှန်ပါ Okay, now the last part of this Dhamma talk, right? The Buddha put many questions like that. Also, Buddha also ends because this is hindered by ignorance, fatha by craving. And we have been born in many lives in samsara, like this, right? At the end of the discourse, they all had attained hardship. Then we also have to understand how is it possible, right? How is it? But in modern community, especially in Myanmar, all of Myanmar people have Dhamma knowledge. Do you know how fearful the samsara is? They may say yes. Do you really afraid of samsara? They may say no. They are not sure. Right? So we know we have been suffering in the samsara by logic, by knowledge, by theory, but not practical. But they have practical experience because they are Anagami at least, as the Abamos, at least Sotapanna. They know suffering. Right? So in every part, we have good and bad. Except in Dhamma, right? In Dhamma, we cannot say bad. Dhamma always good. So, for example, like when we are going earning money, we have greed. Because of greed, we are happy. No? The greed also makes us happy. But when we are going to meditate, we have to remove the greed. If we still have greed or attachment, we cannot improve our meditation. These two are totally different. So everywhere, in any cases, when we have the same attachment, all the group have the same attachment, all the same attachment, it's really, very, enjoyable. For example, we may go for picnicking. If all of us have the same attachment, it's enjoyable. It will be happy. We will be happy. If we have different attachment, different desire, it's the problem. For example, one of our members wants to rest, then one of the members wants to sing the song. Right? If some of the members wants to play the puzzle game, okay? Then another member wants to play the guitar. Different part already, different point already. Then we're gonna be unity. We're gonna have unity. There will be argument. No more enjoyable. So everywhere, when we have the same attachments, it's enjoyable. When we have different attachments, it's not enjoyable. But in the case of Bhattacharya, since they were lay persons, they were gods, they have the same ambitions, the same aims, the same types of desire. They can work together, they can live together. Also after ordination, they have the same ambitions, the same types. Then when they listen also, they get absorbed into the Dhamma. They can understand very deeply. Even the Buddha gave very profound Dhamma. Then at the end of the discourse, they can attain hardship. So according to Buddha's teaching, you may have known what kind of arhat they are, right? Wait for one. Now, isn't it? Again, now finally, the other thing I'm thinking about. မှန်ပါဗျာ ဘာလဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ဘာပြောမလဲဆိုတော့ဒီမှာကြတော့အဲ့လိုမျိုးတရားဒေသနာတစ်ခုရဲ့အဆုံးမှာရဟနာဖြစ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေကိုဦးဇင်းတို့ကပြောတော့သူစံတရားသုတ်တန်အရှိပေါ့နော်သုတ်တန်ဆိုတော့ဝိပဿနာတိပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်တယ်သုတ်တန်အရှိတစ်ခုနာပြီးတဲ့နောက်မှာရဟနာဖြစ်သွားကြတယ်လေဝိပဿနာတိပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်တယ်နော်
သူတို့ကအရန်ထက်မြက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ပြောလို့ရတယ်ထက်မြက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာအဲ့လိုတရားဆုံးမှတရားရနိုင်တယ်တာမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့မရနိုင်ဘူးနော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီမှာပြောဘာပြောမလဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ကတူညီတဲ့ပန်းနိုင်ထားကြမယ်တူညီတဲ့သီလတွေသမာဓိတွေပညာတွေရှိကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဦးဇင်းတို့အားလုံးတူညီတဲ့ပန်းနိုင်ထားလို့ရပြီပေါ့ မှန်ပါဗျာ နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့ပန်းနိုင်ထားလို့ရပြီပေါ့နော် မှန်ပါ နိဗ္ဗာန်ကိုတကယ်ရဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သီလလည်းတူဖို့လိုတယ်သမာဓိလည်းဓာတ်တို့ညီမြရည်သွေးမိဖို့လိုတယ်ပညာလည်းရည်သွေးမိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဓာတ်တို့ညီမြရှိကြပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့နိဗ္ဗာန်နဲ့ဆိုကောင်းကျိုးရကြမှာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲကြောင့်လည်းနိဗ္ဗာန်တောင်းတော့ကောင်းစေရရှိသည်အထိသီလသမာဓိပညာကျင့်စဉ်များကိုကျင့်သုံးနိုင်သောများဖြစ်ကြပါစေကုန်သောဟုဆုတောင်းပတ္ထနာပြုကြပါရှိကြကုန်ရသတည်း သာဓုသာဓုသာဓု So this types of arhat is called Vipanchitanyu. So after listening a long discourse, they attain arhatship. This is called Vipanchitanyu people. Right? For ordinary people, it's impossible. They have special parami, special perfections. That's why they can attain easily. So in modern society also, we can have the same ambitions, the same aim, and the same level of morality, concentration, and wisdom. If we have all these things, then we can also have intention to attain Nibbana. We may have willing to attain Nibbana, then it's also possible to attain Nibbana, right? So may you all be able to practice the three trainings as taught by the Buddha, and may you all be able to realize the final cessation and not suffering, Nibbana. သာဓုသာဓုသာဓုကြည့်စေချောင်း Oh, you jump, no? Okay, you jump. I don't like so much, no? မှန်ပါဗျာ Okay, repeat after me. We are going to share the merit, right? အရှင်ဖေယ ဗျာ ဖေယတပည့်တော် ဗျာပြီတော် တပည့်တော်မာတို့သည် ပြီတော်မတို့သည် ယရနာသုံးတန် ယရနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်ကြကုန်သည် ယုံကြည်ကြကုန်သည် ဖြစ်ကြကုန် ဖြစ်ကြကုန် ၍ယနေ့ယခု ၍ယနေ့ယခု ဓမ္မတုဒ္ဒ ဓမ္မတုဒ္ဒ တောရ၌ တောရနာ ကထိန်သင်္ကန်း ကတိတိကံ ကလူရန်ကြရာတွင် သက္ကတိကံရာတွင် ဝေယဝစ္စပြုလုပ်ရသောဝေယဝစ္စကုသိုလ်လူကံရသောဒါနကုသိုလ်တရားနာကြရသောဓမ္မကဝနာကုသိုလ်စောင့်ထိန်ကြရသောသီလကုသိုလ်ပွားများကြရသောဘာဝနာကုသိုလ်တို့ကောင်းမှုအဆူဆူကိုသိကြပါကုန်၏ဒီကောင်းမှုကြောင့်တပည့်တော်တို့လူလာတောင်းတပန်းစင်အပ်သောသုဒုစုမြတ်စုကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်ပြေဆုံးကြကုန်၏လျင်ဆုံးဆွင်ကြဘဝ၌ဟောခြင်းကင်းရာနာခြင်းကင်းရာသိခြင်းကင်းရာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုမြန်လွယ်ကူစွာရကြရောက်ကြမပြုကြရပါလို့ကိုဤဒီကောင်းမှုဤဘာလာကိုမိဖာဘုရားဆရာသမားရှင်မျိုးတော်သူရှင်ဖြစ်သူဘာအသင်ခြင်းတော်အား၎င်းတရားနာယံရောက်လာကြကုန်သောနာပရိသတ်ပေါင်းကောင်းပါ၎င်းကိုဆောင်နဲ့ကျောင်းဆောင်နဲ့အိမ်ဆောင်နဲ့ချမ်းဆောင်နဲ့လေပေဆောင်နဲ့သာသနာဆောင်နဲ့အာကာသစုဘုမစုယုတ်ကစုသာရှိကုန်သောဉာဏ်နဲ့ကောင်းပေါင်းပါ၎င်းနတ်တို့တည်းဇာမေယေတနေယမမေပြည့်တနေရှင်မင်း၎င်းသုံးသော30တဘောသေကြကုန်သောဒုခိတာဘာပေါင်းတို့အား၎င်းအမြဧဝိမပါ၏ကတိကုန်သောတဝါပေါင်းတို့သည်ကောင်းမှုကုသိုလ်၏ဘုရားကကိုစီကုဏရရှိကြ၏
ကြပါစေတော် ကြပါစေတော်အားလုံးသာသာမြတ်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 ဒီတော်မူကြပါကုန်သောသာဓုသာဓုသာဓုအားလုံးသာသာမြတ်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 ဒီတော်မူကြပါကုန်သောသာဓုသာဓုသာဓုအားလုံးသာသာမြတ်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 ဒီတော်မူကြပါကုန်သောသာဓုသာဓုသာဓု အစီအဗုဒ္ဓသာသနာစီယံစတုသုံးချက်ယူစုဆုတောင်း၍အခမ်းအနားဖွဲ့သိမ်းခြင်းပြုပါသည် သာသနာစေရအခုမှ